Hiche hi Nagaland, eimite kholah a dinga petrol pump masapen um ahin. Hiche hi boncha eimi ngen ahiuvin. Brother, chulai a hi abona tong hi eimi ngen nahiu ham? Oh. A petrol pump nei hi la koi ham? Oh, eimi mama na. Eimi ho hung teng le thao man lhom jep ji a. Eimi le kol hi le koi hi le. Thao man vang thakhat e. Oh, thakhat na. Kipe jong thakhat na. Ahile nangho hi quality bona kibang. 24 hours na on jeng ham ahile iti ham? 24 hours vang hilou. Keini jong chulai kache pa hanin. Koi tabang gari kang thop um le la kipom thei. Free lou ang na lai kho na. Aphai. Eimi ho. Ya na. Sama ji ka ne. Na ka loi pa ya. Tuni akang ba de ni. Hiche hi langa iche a le. Athibung chena, langa iche le Dimapur, Peren District jotna lampi hi lang ho khu. Lai bon ho hi Molvom ho hitan, Peren District jotna ahi. Staff hi ni na, manager nu kuma. Alhangpi a lhalo ho hi itin asem peh uva. Adih chet sei louvin, avong vat bou sei o. Average ti da, ipi ti da. Abon chi ke ya. Henge, henge, phai, phai. Pa me na ga. Henge. Ala, kipa me. Kei channel ana ve ji a. Molvom bus parking e. Train, Molvom train station aga kipha in, kaloinu toh hin kaga che hon ahin, itabang nam ti khatvei kaga mu nom chet hon jeh a chu. Khatvei kaga va hon e Molvom. Va behseh a kimu. Train station hung hi ti hin, lai a khun Molvom. Molvom. Molvom station ti dinga um ahi tan. Hi train track hi Kohima lang ti ding, Jiribam lang ti ding ahi. Hitabang eimi khu koma train station ho um hi. Thang-at um tah ahin, ahin. Toilet ho jong kitup tah tah in agong uvin, sem uvin. Nom lheh jeng e. Kichai jep lou lai ahin, sem ho hi. Finishing ahung che che le station ahung kihong doh pai pai ding ahitai.